Ano ang jeto phaikha hwnkhe bihikno twlangna phaikhe bo sakha. Tang phaiya, tang phaiya hinwi. Ang mane sobdo wngo, gunji rok ta. Bo aphuru khai ano khina khana tang. Khana khana. Class 12 rok pass khe nursing rok tongo, tongo. Mo pora khe ma pori ya, pora ya na, bini baba osuk no, swkang osuk no. Plastic rok ma khainai bo, tam rok asuk, stand rok asuk ma asuk rok thik ase. Maharaj ni bo, chini Maharaj ni bo duita heart block ni. Tinta sira tongo heart o, bini duita block wng thango. Chairman bo naijak, chwng khoroknwi naijak lai, panchayat o naijak phai. Latha kologo bwchalaijak chini khoroksa dirgo din ni songram ni chobani khoroksa takhuk Sharad Debbarma, bo heart attack o thwikha koyek din age. Bini bihik ebong bini bwsajwk khoroknwi tabuk oro frame o chwng maino bwchajak. Bishesh bhabe dirgo din jokhon chwng puila ni simi TUJS, UJS je INPT ebong poroborti somoy NCT khlailai tongphuru khlaikha tabuk Tipra Motha. Khub jatiyotabadi borok bo khoroksa thwikha, saririk osustota twi. Tini bini nukhungo phai, bini bihik bwsa bai malaimani ma phaikha. Tongo oro chini block president Amit Debbarma, zonal ni vice chairman Khokesh, sub zonal ni chairman Tapos Debbarma, ebong chini YTF ni warriors rok bo tongmani logi. Chwng jotono belai kha dukho bini bagwi. Very thorough gentleman, khub kaham uansugo dophani bagwi. Maharaj ni program hwnkhe bo proitek program no YouTube eba social media ni bisingtwi scan khlaio, naio. Ebong o amchaini borok bo thwima bai jotono dukho nanglaijak hai. Bini poribar ni borokno chwng aswkno ma kobogo, kha kwrak khe ma tonglainai, je kwthang tongnai kaham khe ma tonglainai. Aswk.